кэлибитэ Дьэ-дьиэрэй чуор туарай оһуо-оһуогай эһиэ-эһиэгэй Дьэ-дьиэрэй чуор туарай оһуо-оһуогай эһиэ Бу Сунтаар иһэ 82 сыллаах ат сүүрдээһинэ бу буллаҕына алта тыһыынчаҕа ээ уох бу кылгас дистанция тыһыынча тыһыынча Чэрэлийэ диэн аты Ганя Алексеев Ганя сүүрдэн иһэр бастаабыта эмиэ бу кини манна кэлиэҕиттэн сүүрдүбүтэ аҕата Гаврил Егорович аҕалтаабыта Чэрэлийэ эҥин диэн аттары Умсаах эҥин диэннэр бааллар этэ Онтон бу Ганя тыһыынча күүскэ сүүрдэн бастаабыта. Билигин уу көрөр курдук Сунтаар ыһыаҕар билигин бу күн тахсар сирин өттүгэр баар дьон көрө олорор сирэ. Манна киһи сорох дьонноро көрөн билэттиир эбит оттон. Бу холобур ким турар? Ыстапаан турар бу буолла Баһылай Анатолий Кириллович турар. Билигин милиция пенсия милиция подполковнига. Онно элбэх киһини көрбүтүм дьиҥнээх көрөн онно киһи мустар эрэ буолан элбэҕэ этэ билигин трибунаны ат көрөр трибунатын ат иһиргэ уларытан ааспыттара. Билигин бу уһун дистанция баралларыгар онно дьон кэтэһэр. Бу ким Чылбыан диэн ат эмиэ Орловскай рысак оҕото, ону итимин убайым Петров Аркадий Эдуардович сүүрдэ сылдьар. Кинини кини сөбүлээн кэтэр футболката этэ. Кэннигэр иккис атынан ылан тойбохойдор киэннэрэ буолан арааһа дубняк эбитэ дуу Онтон бу кимиэхэ Гавриил Егоровичка хопхуоһунан улуус ыһыаҕар бастаабытыгар ити переходящий кубок быһыылаата биэрбиттэрэ. Ол кини тутан туттардылар. Бу Аркадий Эдуардович Чылбыанын иһиэтэн турар, онтон бу Чэрэлиэни миинньэн Ганя киирдэ, Алексеев Гаврил, Гаврил Егорович уола, кыра уола. Онтон ол ол онтон ол Казбегы ким Алквиад Гаврильевич тутан турар Алексеев. Кини буоллаҕына Казбек диэн ат ити Козлов Геннадий Евлампьевич бэйэтин чааһынай этэ. Онно билигин ити өйдөөн көрдөх онтон онтон бу кэнниттэн ити мин бэйэм кэлэн иһэбин Үрүҥ кутурук диэн аты иһиэтэн иһэбин ититэн кэлэртэн ылыллыбыта. Ол ыал ити 82 ыллаахха майпо ити булгунньахха ат үүрдэргэ хамыыр түһэн иҥинчэ бары иҥин араас хаппыгылаах ити мин курумуу кэтэ сылдьабын. Уонна ити аттарбыт киэргэллэригэр бэйэбит манна били кыргыттар Аркадий Эдуардович кэргэнин балтаах иҥин кыыһаах ити лентаннан сибэкки баайбыттара уонна ленталаахтар хас ат аайы барыларыгар инниктээхтэр этэ. Мустан ити туохха киин трибуна иннигэр кубогы билигин Гаврил Егорович тутан түһэригэр онно ити киин трибуна иннигэр киллэртээбиттэрэ. Мин бу үрүҥ кутуругунан үһүс миэстэ буолбутум алта тыһыынчаҕа. Бу манна чоронун көтөхөн Кырыычаҕа суруйдуу тоһуйда Үс сэргэ аттыгар көрүсүһэн Нэһилиэгин нэһилиэгин аттара тураллар. Малаанньык турар быһыылаах арааһа, хара тураҕас. Билигин ити Малаанньык кэнниттэн мин көрдөхпүнэ Жирков Анатолий, Жирков Толя таххан иһэр. Онтон ыннараа кулунчугу буоллаҕына Чойунов Миичэ миинньэн кэлэн иһэр. Ити кыһыл булуур, онтон кэннигэр буоллаҕына Орлик диэн ат кэлэн иһэр. Ким олорорун ити билбэтим. Арааһа Мишка олоро сылдьар буолуох, Павлов Мишка. Михаил Егорович, оттон мин бэһис кылааска тиийэн баран дьэрби конюкка тиийэр этим. Ону кыра эрдэхпиттэн эмиэ акка олоро сылдьыбытым. Онтон олорон баран дьэрби конюкка тиийэрбэр Гаврил Егорович көрөн баран Ат үүрдүөххүн баҕараҕын дуо диэбит, ону баҕаран диэбиппин чоччоҕорун паапаҕыттан расписката аҕал диэбитэ ыраас онно тута дьиэбэр сүүрэн тиийэммин Паапабар эппиппин паапам үөрүүтүн кытта расписка суруйан биэрбитэ. Уолум үттү түһэн туора буолан эчэйэр түгэнигэр мин бэйэм эппиэттиибин диэн ол расписканы туппутунан мин Гаврил Егоровичка тиийэммин бу биэрдэ диэппэр онтон ыла уонуһу бүтэриэхпэр дылы мин Гаврил Егорович ат баайан ат сүүрдээн миигин элбэхтик үөрэппитэ. Онтон кэлин 86 сыллаахха мантан бу Бордоҥтон Элгээһи хос өттүгэр Күүкэйгэ күтүөт буолан баран бараммын онно ат баайа сылдьаммын эмиэ манна Элгээһи хос аатыттан киирэ сылдьаммын Гаврил Егоровичка киирэн бу эн үөрэнээччиҥ бу маннык баайда киирэн көр диэтэхпинэ үөрүүтүн кытта кэлэн аттарым турар иһигэр кэлэн көрөр идэлээх этэ уонна биирдэ Гаврил Егорович дьыалтан турардаахпыт эмиэ итинник мөккүһүүр кэмнэрдээх мөккүһүүлээх эҥин айдааннаах кэмнэр буола сылдьааччылар ат сүүрдэр саҕана. Ону Гаврил Егорович эмиэ туохтааммыт туруорсаммын мин ииппит таккыйбыт учууталбын удьуолатыахха диэн удьуолаан онно кини үчүгэйдик удьуолаабыта ол ким да мөккүөрэ суох этэ. Гаврил Егоровтан киһи барыта билэр диэн оттон манна Бордоҥҥо Лесхоз Хабырыыс диэн аатынан билэллэр этэ. Ол мин сүүрдэрэмэххэ Хабырыыс оҕонньор илиитэ тосто сылдьар этэ. Ону биһигини ол турникка дьаккыйар идэлээтэ. Кыаныахтааххыт бу Аркадий хайдах кыанар ол курдук кыаныахтаах. Биһиги эбит ол Аркадий Эдуардович диэн ат арҕаһын биир илиитинэн таарыйда да ыстаарка баран иһэркэ ат үрдүгэр биирдэ баар буолар этэ. Ону ол курдук кыаныахтааххыт убайга курдук дии дии оҕонньор илиитин тоһута сылдьан турникка дьиэтин таһыгар турар турникка солнышкалыыр этэ. Дьэ ону көрөмө мин дьэ ол айдаана дьэ күн аайы сарсыарда алтаттан атаһатан баран дьэ турникка мөхсөөһүнэ диэн баарбыт барыбытын оннук дьаккыйан дьэ иһин кыанан оттообута. Дьэ уонна оттон элбэххэ элбэххэ үөрэппитэ дьэ киһи хайдах билиҥҥи билигин аҥа ат баайар метод диэн атыннык баайаллар оттон ону эмиэ билэн турабын оттон билигин барыта уруккулуу былыргылыы ол отун аһылыгын кырыымчыктаан иҥин туохтан былыр оннук баайаллар этэ билигин оннук буолбатах. Дьэ онно этэ киһи көрөн олорон элбэҕи кэпсиэтэ даҕаны манна уолаттар бааллар буолан үчүгэйдик көрө-көрө кэпсэтиэ этибит. Ким Гаанньа булан уйурга сытар быһыылаах, ону уолуттан ыйыталаһатааппын ол хаһан киирэ биллибэт киирдэҕинэ көрдөрүөҕүм паапабар диэбитэ. Дьэ итинник кыратык, кылгастык. Өлүөнэ милиитин.